Hello students, in our previous video we have discussed about laws of chemical combination and how chemical reactions takes place. In today's class we are going to discuss about a new concept, that is Dalton's atomic theory. This is very important theory. So this is also known as new system of chemical philosophy. Okay, before this Dalton's atomic theory there were no concept of atoms. ಯಾರಿಗೂ ಆಟಮ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು ಅಂತ ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಸೊ ಮ್ಯಾಟರ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು ಅಂತ ಗೊತ್ತಿರ್ತಿತ್ತು. ಸೊ ಆಫ್ಟರ್ ದೋಸ್ ಕೆಮಿಕಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಆಫ್ಟರ್ ಸ್ಟಡಿಂಗ್ ದೋಸ್ laws of chemical combination, okay, Dalton ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾನೆ, he started observing matter ಅನ್ನು ಕ್ಲಿಯರ್ ಆಗಿ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾನೆ. there are 5 laws of chemical combination. So during a chemical reaction, so every element, every atom obeys those rules or laws, and chemical transformation takes place according to that law or rule only. So ಅದು ಯಾಕೆ ಹಾಗೆ ಆಗ್ತದೆ ಅನ್ನೋದಕ್ಕೆ ಡಾಲ್ಟನ್ ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾನೆ. ಸೊ ಡಾಲ್ಟನ್ started dividing a matter into smaller units. ಅವನೊಂದು ಮ್ಯಾಟರ್ ತಗೊಳ್ತಾನೆ. he took a matter and he divided that matter into smaller units. Finally he got an ultimate unit of a matter which is the smallest indivisible particle. ಕೊನೆಗೆ ಏನು ಸಿಗ್ತದೆ, ಅವನಿಗೆ ಒಂದು ಪಾರ್ಟಿಕಲ್ ಸಿಗ್ತದೆ, ಸ್ಮಾಲೆಸ್ಟ್ ಪಾರ್ಟಿಕಲ್ he obtained, so which is indivisible. So indivisible atomio. Okay, this indivisible atomio, it is called as atomio. This means indivisible. So based on that he termed this particle as atom. Okay, Dalton called this as atomio, that is indivisible, which is now called as an atom. According to Dalton, an atom is an indivisible particle. An atom is an indivisible particle. Indivisible means which cannot be divided into further smaller units. Understood? But ega concept change agide. This was the first concept. Within his limitation he made his postulates. ಅವನಿಗೆ ಒಂದೇ ಲಿಮಿಟೇಷನ್ಸ್ ಗಳಿತ್ತು. ಸೊ ಅದರ ಬೇಸಿಸ್ ಮೇಲೆ ಅವನು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾನೆ, he postulated these things. So now our entire chemistry is based on this. ಈ chemical philosophy ಮೇಲೆನೆ based ಆಗಿದೆ. Understood? So he postulated several things based on his observation on a matter. On a matter na observation ಮೇಲೆ ಒಂದಷ್ಟು postulates ಗಳನ್ನು ಹೇಳ್ತಾನೆ. So what are those postulates? That first postulate is matter consists of indivisible atoms. I already told you matter consists of indivisible atoms. Okay, the grouping or colony of those indivisible particle or atoms produces some matter. For example, if you consider this marker, this has many indivisible atoms according to Dalton. ಇದರಲ್ಲಿ ತುಂಬಾ atoms ಇದೆ. Okay, when you break this marker into smaller units, finally you get ultimate particle, which is that particle, that is an atom. Understood? So first postulate, matter consists of indivisible, not individual, this indivisible, divide ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗದೇ ಇರುವಂತದ್ದು indivisible atoms. The second one, all the atoms of given element have identical properties including identical mass. For example, if you are given with oxygen, it's an element, ನಿಮಗೆ ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರೆ ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಅಂತ ಒಂದು ಕೊಟ್ಟಿರ್ತಾರೆ ಅಂತ ಅಂದ್ಕೊಳ್ಳಿ. in a container you have taken oxygen gas. In oxygen gas, which atoms are present? Oxygen atoms are present. So all these atoms of oxygen are identical. ಇಲ್ಲಿ ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಅಂತ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿರುವಂತ ಎಲ್ಲಾ ಆಟಮ್ಸ್ ಗಳು ಕೂಡ ಐಡೆಂಟಿಕಲ್, ಇನ್ಕ್ಲೂಡಿಂಗ್ ಐಡೆಂಟಿಕಲ್ ಮಾಸ್ ಕೂಡ ಐಡೆಂಟಿಕಲ್ ಆಗಿರ್ತದೆ. its size, shape, everything is identical. Understood? All the atoms of given element have identical properties including identical mass. Along with that you can write identical size, identical shape. Atoms of different elements differ in mass, even in shape, or in what size. Say if I take H2 in another container, hydrogen gas in another container, atoms of hydrogen and oxygen differ in their mass, even in their size. Understood? So this is very important. All the atoms of given element, ಕೊಟ್ಟಿರುವಂತ atoms ನ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ನ ಎಲ್ಲಾ ಆಟಮ್ಸ್ ಗಳು ಕೂಡ ಐಡೆಂಟಿಕಲ್ ಆಗಿರ್ತವೆ. ಎರಡು ಡಿಫರೆಂಟ್ ಎಲಿಮೆಂಟ್ಸ್ ಕೊಟ್ರೆ ಅದರ ಐಡೆಂಟಿಕಲ್ ಇರೋದಿಲ್ಲ. So they are atoms of different elements differ in mass. They differ. Third one, compounds are formed when atoms of different elements
combine in a fixed ratio. Okay, this is very important. Compound, I'll give an example. H2O is a compound. Okay, H2O is a compound. Here it is formed by the combination of 2 atoms of hydrogen and 1 atom of oxygen according to Dalton. Understood? 2 atoms of hydrogen and 1 atom of oxygen combines to form H2O molecule. Here compounds are formed when atoms of different elements combine. Understood? If 2 same elements combine, then you will get an element itself. So this is not a compound, this is an element. So even though they are combined in a fixed ratio, 1:1 ratio, so this is an element, I already told you. But compounds are formed when atoms of different elements combine in fixed ratio. Similarly, carbon dioxide, how it is formed? It's formed by the combination of 1 atom of carbon and 2 atoms of oxygen. So compounds ek form agtade? Compounds are formed by the combination of what? 2 atoms or more than 2 atoms of different elements in a fixed ratio. Understood? Yes. Next, fourth one. Chemical reaction involves reorganization of atoms. These are neither created nor destroyed in a chemical reaction. Understood? Chemical reactions could hegagtave? Chemical reactions involve reorganization of atoms. I will give one example. You are familiar with this. NaOH plus HCl gives you NaCl plus H2O. So this is just a reorganization. Yavade ondu chemical reaction agli enaagtade, just there is a reorganization agtade bitre ee atoms galu, you cannot destroy these atoms. Look into this. Here sodium is present along with OH, but here sodium is present along with chloride, NaCl. Understood? So what happened here? Just a reorganization happened. OH plus H gives you H2O. So these are not destroyed. Yavade chemical reaction during combustion also. ನೀವು ಕಂಬಷನ್ ಮಾಡಿ ಆವಾಗಲೂ ಕೂಡ ಡಿಸ್ಟ್ರಾಯ್ ಆಗೋದಿಲ್ಲ, ಕೆಮಿಕಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಆಗ್ತದೆ. ವಾಟ್ ಯು ಮೀನ್ ಬೈ ಕಂಬಷನ್? ಬರ್ನಿಂಗ್ ವಿತ್ ಆಕ್ಸಿಜನ್. ನೀವು ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಅನ್ನು ಬರ್ನ್ ಮಾಡಿ ಅದರಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಬನ್ ಇರ್ತದೆ, ಸೊ ದಟ್ ವಿಲ್ ಗಿವ್ ಯು CO2. ದಟ್ಸ್ ಆಲ್. ಸಿಂಪಲ್ ರಿಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್. ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್? ಇದು ಡಿಸ್ಟ್ರಾಯ್ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಸೊ ನಿಮ್ಗೆ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್, ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಇಫ್ ಯು ಬರ್ನ್ ಅ ಪೇಪರ್, ನೀವು ಒಂದು ಪೇಪರ್ ಬರ್ನ್ ಮಾಡಿ ಏನ್ ಸಿಗ್ತದೆ ನಿಮಗೆ? ವೆನ್ ಯು ಬರ್ನ್ ಅ ಪೇಪರ್ ಯು ವಿಲ್ ಗೆಟ್ ವಾಟ್? ಕಾರ್ಬನ್ ಡೈಆಕ್ಸೈಡ್. Okay, just there is a physical transformation. Understood? Chemical reactions involve reorganization of atoms. These are neither created nor destroyed in a chemical reaction. Nenpitkolli. This is about postulates of Dalton's atomic theory. Next, the next concept, very important concept, this is atomic and molecular masses. I think in your previous classes or in lower section you might have studied what is atomic mass. An atom is a very small particle which cannot be weighed using analytical balance. So atom ಎಷ್ಟು ಸಣ್ಣದಾಗಿರ್ತದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನೀವು weighing balance ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ರೆ weight ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. You cannot find the mass of an atom. Is it possible? No, it is not at all possible. So ಹಾಗಾದ್ರೆ ಏನ್ ಮಾಡಬೇಕು? So in order to find the mass of an atom, so what they did? So it is calculated relative to a reference. Compare ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಯಾಕೆ? Why they compared? Because in order to find the atomic mass you cannot use analytical balances. ನೀವು weighing balance ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. You cannot use weighing balances or analytical balances. So ಅದಕ್ಕೆ ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ? Relative to a reference atom or reference mass, ಒಂದು ರೆಫರೆನ್ಸ್ ತಗೊಂಡು ಅದರ ಬೇಸಿಸ್ ಮೇಲೆ ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅವರು? ದೇ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ದ ಅಟಾಮಿಕ್ ಮಾಸ್. ರೆಫರೆನ್ಸ್ ಹೇಗೆ ಅಂತ ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಕೊಡ್ತೇನೆ. ಸೊ ಯಾವುದೋ ಒಂದನ್ನು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಒಂದು ರೆಫರೆನ್ಸ್ ಮಾಸ್ ಆಗಿ ತಕೊಳ್ಳಿ. ಆರ್ಬಿಟ್ರಲಿ ಇದಕ್ಕೊಂದು ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಕೊಡಬೇಕು. ಓಕೆ, ಆರ್ಬಿಟ್ರಲಿ ಯು ಗಿವ್ ದ ಮಾಸ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಆಸ್ 10 ಗ್ರಾಮ್ ಅಂತ ಅಂದ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಓಕೆ, ಆರ್ಬಿಟ್ರರಿ ಆಗಿ ಒಂದು ರೆಫರೆನ್ಸ್ ಇಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್. ನೀವು ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ನಾನು ಇದನ್ನ ಯಾಕೆ 10 ಗ್ರಾಮ್ ತಗೊಂಡಿದ್ದೇನೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ. So now it is taken as a reference. Now you are given with another compound. ಒಂದು ಕಾಂಪೌಂಡ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರೆ ಮಾಸ್ ನನಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಸೊ ಈಗ ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು? ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಕಂಪೇರ್ ದ ಮಾಸ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ವಿತ್ ದಿಸ್ ಒನ್. ಇದು ದ ಗಿವನ್ ಕಾಂಪೌಂಡ್, ಲೆಟ್ ಇಟ್ ಬಿ A. ಇದು ಇದಕ್ಕಿಂತ ಎಷ್ಟು ಟೈಮ್ ಹೆವಿಯರ್ ಇದೆ?
ಅನ್ನೋದನ್ನು ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಸೊ ಬೈ ಕಂಪೇರಿಂಗ್ ದ ಮಾಸ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಸಬ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಎ ವಿತ್ ಅವರ್ ರೆಫರೆನ್ಸ್, ಇದಕ್ಕೆ ಕಂಪೇರ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ how much time this is heavier than this reference or how much time it is lighter than this reference. Understood? ಈ ರೆಫರೆನ್ಸ್ಗಿಂತ ಇದು ಎಷ್ಟು ಭಾರ ಜಾಸ್ತಿ ಇದೆ ಅಥವಾ ಎಷ್ಟು ಭಾರ ಕಡಿಮೆ ಇದೆ. ಹೌ ಮಚ್ ಹೆವಿಯರ್ ದನ್ ದಿಸ್ ಒನ್. ಈಗ 2 times ಹೆವಿಯರ್ ಇದ್ರೆ if this A is 2 times heavier than this reference, its mass is taken as 20 gram. Okay, if this is half time lighter than this, then it is taken as 10 gram. ಇದಕ್ಕಿಂತ ಅರ್ಧ ಟೈಮ್ ಲೈಟರ್ ಇದ್ರೆ ಅಥವಾ ಅರ್ಧ ಟೈಮ್ ಹೆವಿಯರ್ ಇದ್ರೆ, ಹಾಫ್ ಟೈಮ್ಸ್ ಹೆವಿಯರ್ ಇದ್ರೆ ಇದರ ಮಾಸನ್ನು 10 ಗ್ರಾಮ್ ಅಂತ ತಗೊಳ್ತಾರೆ. ಅಂಡರ್ಸ್ಟೂಡ್? ಕಂಪ್ಯಾರಿಸನ್, ಹೀಗೆ ಇಟ್ಟು ಕಂಪೇರ್ ಮಾಡುವಂಥದ್ದು. ಇದು ಇದಕ್ಕಿಂತ ಎಷ್ಟು ಜಾಸ್ತಿ ಭಾರ ಇದೆ, ಹೌ ಮಚ್ ಹೆವಿಯರ್ ದ್ಯಾನ್ ದಿ ರೆಫರೆನ್ಸ್ ಆರ್ ಹೌ ಮಚ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಲೈಟರ್ ದ್ಯಾನ್ ದಿ ರೆಫರೆನ್ಸ್. ಸೊ ಬೇಸ್ಡ್ ಆನ್ ದಟ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಫೈಂಡ್ ದಿ ಅಟಾಮಿಕ್ ಮಾಸ್. ಸೊ ಇದನ್ನೇ ನಾವಿಲ್ಲಿ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತೇವೆ. So which is the reference? So there are many references. First they took hydrogen because of its reactivity and abundance. So they removed it as a reference, and remove ಮಾಡ್ತಾರೆ, neglect ಮಾಡ್ತಾರೆ. So then they took oxygen again due to its reactivity, most electronegativity. So they removed it, ಅದನ್ನು ಇಲ್ಲಿಂದ ತೆಗಿತಾರೆ. So now it is not used. Nowadays we use carbon 12 isotope as our reference, which is the most abundant and stable isotope. So which is the reference? Carbon 12 is our reference to find the atomic mass of different atoms. So ಇಲ್ಲಿ ಏನು ಮಾಡ್ತಾರೆ ನೋಡಿ, ಫಾರ್ಮುಲಾ ನೋಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. Atomic mass is equal to mass of one atom of the element to ratio of mass of one atom of the element to 1/12 the mass of one atom of carbon 12. So ಯಾವುದು ನಮಗೆ ಇಲ್ಲಿ ರೆಫರೆನ್ಸ್ ನೋಡಿ, this is the reference. 1/12 the mass of one atom of carbon 12 is our reference. So relative to this we find the atomic mass of another element. So what is this? 1/12 the mass of one atom of carbon 12 is known as 1 atomic mass unit. So this is very important. So 1 mark they will ask, what is AMU? So AMU is nothing but mass exactly equal to 1/12 the mass of one atom of carbon 12. So its value is 1.66056 into 10 to the power of minus 24 gram. This is also very important for 1 mark. 2 questions will be asked here. First one, define atomic mass unit AMU and what is its value. 1.66056 into 10 raised to minus 24 gram. Understood? So this is our reference. ಈಗ ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಿ? So if you want to find the atomic mass of hydrogen, ನಿಮಗೆ hydrogen atomic mass ಬೇಕು, hydrogen molecule ಅಲ್ಲ, atom. You want to find the atomic mass of hydrogen. ಅದಕ್ಕೆ ನೀವೇನು ಮಾಡ್ತೀರಿ? First we have to find mass of one atom of the element. ಹೇಗೆ? So ಅದಕ್ಕೆ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? mass of one atom ಅನ್ನು find ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ, so it is also very simple. ನಿಮಗೆ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಇಲ್ಲಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಅನ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಗ್ಯಾಸ್ is given to you. So you take known number of hydrogen atoms. ಇದರಲ್ಲೊಂದು 50 hydrogen atoms ತಕೊಳ್ಳಿ. You take 50 atoms of hydrogen and you take the mass of this. ಇದರ mass find ಮಾಡಿ. What's the mass of 50 hydrogen atom? ಇದನ್ನ ಎಂಟೈರ್ ಏನು ಮಾಡಿ ವೇಯ್ ಮಾಡಿ. 50 hydrogen atoms ಅನ್ನು ವೇಯ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದೆ, ಅಥವಾ 50 ಗಿಂತ ಜಾಸ್ತಿ ತಕೊಳ್ಳಿ. ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ you take 1000 atoms of hydrogen. You take 1000 atoms of hydrogen. You find the mass of 1000 atoms of hydrogen. ಇದನ್ನು ವೇಯ್ ಮಾಡಿ. You will get some mass. For example, x gram. X gram is the mass of 1000 atoms of hydrogen. Now how do you find the mass of one atom of hydrogen? You divide this by 1000. So now you will get the mass of one atom of hydrogen. Okay, but it is not the actual mass in a periodic table because we have to take atomic mass as a relative mass with respect to a reference. Understood? ನಾವು ಇದನ್ನು ಬರೀಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. Understood? ಇದನ್ನ ಹೇಗೆ ಫೈಂಡ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಗೊತ್ತಾಯ್ತಲ್ವಾ? ಮಾಸ್ ಆಫ್ ಒನ್ ಆಟಮ್ ಆಫ್ ದಿ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಫೈಂಡ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಏನ್ ಮಾಡಬೇಕು? ಒಂದು ಬಲ್ಕ್ ಅಲ್ಲಿ ಆ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಅನ್ನು ತಗೊಳ್ಬೇಕು. Take that element in bulk. Means 1000, 10,000, 1 lakh elements you can take. Next you have to wait. You will get the mass. Okay, then how do you find the mass of one atom? You divide the mass by total number of atoms present in that substance, then you will get the mass of one atom. It is
What? Not the atomic mass, because in chemistry, in the periodic table, we take the atomic masses as a relative or with respect to a reference. ಇದಕ್ಕೆ ರೆಫರೆನ್ಸ್ ರಿಲೇಟಿವ್ ಆಗಿ ತಗೊಳ್ತೇವೆ. ನಾನು ನಿಮ್ಗೊಂದು ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಕೊಡ್ತೇನೆ ಇಲ್ಲಿ. ಸೊ ಹೌ ಟು ಫೈಂಡ್ ಅಟಾಮಿಕ್ ಮಾಸ್? ಸಿ, ಅಟಾಮಿಕ್ ಮಾಸ್ ಆಫ್ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಹೇಗೆ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡೋದು ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾನೆ. ನೋಡಿ ಇಲ್ಲಿ, mass of one atom of hydrogen ಅನ್ನು ಆಲ್ರೆಡಿ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. It is already calculated. I have calculated it. I got the mass of hydrogen as 1.6736 into 10 to the power of minus 34. ಇದೇನು? Mass of one atom of hydrogen. It is not the atomic mass. Mass of one atom of hydrogen is this much. ಹೇಗೆ ಫೈಂಡ್ ಮಾಡಿದ್ದು? ಇದೇ ಮೆಥಡ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಫೈಂಡ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್, so how to find? In the formula you substitute atomic mass is equal to mass of one atom of hydrogen. This you will substitute. What is this? 1/12th mass of one atom of carbon 12. You substitute this value and you calculate it using calculator. You will get this. It's 1.008 AMU. Nowadays AMU, atomic mass unit, is termed as unified mass. One and the same, unified mass anta karitare athwa AMU anta kuda karitare. Atomic mass unit and in karitare ga, the atomic mass unit is termed as unified mass. Understood? This is how you find or calculate the atomic mass. So next one is about average atomic mass. So there are many isotopes in our periodic table. Tumba isotopes kaliರ್ತವೆ. So in isotopes like carbon 12, 13, carbon 14 anta irutte. So there are many kinds of isotopes. So in isotopes we consider average atomic mass. Average means we have to consider the atomic mass of all the atoms present. How do you find the average atomic mass? There is a formula. So if my isotopes are given, their percentages will be given to you. ಈಗ ಇದರಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು? ಈಗ ಕಾರ್ಬನ್ ಅಂತ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರೆ, ಇಫ್ ಕಾರ್ಬನ್ ಈಸ್ ಗಿವನ್ ಟು ಯು, ಒಂದು ಕಾರ್ಬನ್ ಕಾಂಪೌಂಡ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರೆ ಅದ್ರಲ್ಲಿ ಏನಿರ್ತದೆ? ಕಾರ್ಬನ್ 12 ಇರ್ತದೆ, ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಕಾರ್ಬನ್ 13, ಆಲ್ಸೋ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಕಾರ್ಬನ್ 14. ಈ ಮೂರು ಎಲಿಮೆಂಟ್ಸ್ಗಳು ಐಸೋಟೋಪ್ಸ್ಗಳು ಕೂಡ ಇದರಲ್ಲಿ ಇರ್ತವೆ. Now average atomic mass is equal to mass of isotope 1 into its percentage plus mass of isotope 2 into its percentage plus mass of isotope 3 into its percentage divided by 100. So this is how you calculate the average atomic mass. So this is also very important for your competitive exam. Remember this formula. Idರಲ್ಲಿ ಕೆಲವು problems ಇದೆ. I will solve these problems in our next class. Okay? So these are the very important things that we are going to study in this chapter. Thank you.